Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg thiab ib tsoom mloog sawv daws. Zaj no mas yog ib zaj dab neeg ntev ntev yav puag thaum ub lawm. Es hmo no kuv muab coj los tham rau peb mloog ua ke ua txoj kev lom zem ces seb zaj no yuav zoo li cas. Es tau li ob peb hnub no huab cua los kuj hloov mus, lub ntuj los kuj los los nag tas zog. Yog li no kuv tus kheej los kuj tau me ntsis khaub thuas thiab. Es kuv lub suab txawm yuav tham tau zoo li cas xwb los peb lam sib cog qab mloog ua txoj kev lom zem ib nyuag pliag zoj ntxiv mus xwb nawb mog. Ces txawm nyob rau puag thaum ub ces muaj ob tug kwv tij, tus yau lub npe hu ua Pov ho tus hlob lub npe hu ua Txiab no. Ces niam thiab txiv tuag tag ces tso ob tug niag kwv tij no nyob. Tab sis mas tus yau uas yog tus kwv Pov ntawd mas nws tseem me yau, ho tus tij laug lub npe hu ua Txiab no ces twb tiav tiav hluas nraug. Thaum no ces nkawd kuj nyob nyob los tau muaj ib ob lub xyoos tom qab, tus tij laug Txiab ntawd nws kuj txawm mus yos yos hluas nkauj, nws kuj mus tham tham tau Hmoob ib tug ntxhais, ces thiaj txawm mus yuav tau tus niam tij ntawd los nrog nkawd nyob. Ces tus kwv Pov mas yeej nrog tus niam tij thiab tus tij laug Txiab nkawd nyob puag thaum me me ntawd los mus. Ces twb ho nyob nyob tau muaj li kaum tawm lub xyoos puag tom qab no ntxiv, tus kwv Pov ntawd nws thiaj li mam loj hlob tuaj tiav hluas nraug. Ces nws kuj mus yos tau Hmoob ib tug ntxhais nyob rau ib lub nyuag zos mus ko taw ntawm lawv zos rau puag nrad mas yeej deb tsawv thiab, ntshe yuav mus ze ze txog rau tav su kev no thiaj txog na. Txheej ntug thaum ub mas yeej yog tseem mus ko taw xwb ces tej zej zog kem peb plaub lub hav rau puag sab nraud lawm xwb ces koj mus ko taw mas yeej nto tsheej ib ob xuab moos kev no ntag. Ces tus kwv Pov ntawd nws kuj tuaj mus tham tham nws tus hluas nkauj rau puag nraum Hmoob zos nrad lauj. Ces mus tham tau tus hluas nkauj ntawd zoo zoo, tus hluas nkauj los kuj nyiam nyiam tus kwv Pov thiab. Tus kwv Pov ntawd nws thiaj rov qab los mus sab laj rau tus tij laug hais tias, Tij laug, kuv mus tham tau Hmoob ib tug ntxhais puag nrad mas wb yeej sib sib nyiam kawg nkaus li, thiab kuv saib mas tus hluas nkauj ntawd yeej zoo thiab. Ces kuv xav los hais rau koj ua tij, kuv xav coj nws los nrog peb nyob. Ces tus tij laug Txiab thiaj tias, Me kwv Pov, wb los tub ntsoj tub ntsuag xwb, tam sim no los koj niam tij wb yeej tseem npaj tsis tau nyiaj qhov twg thiab. Koj yuav yuav los kuv tij yeej pom zoo ntag, kuv yeej nta poj nta sev rau koj. Tab sis mas koj siab ntev tos thiab, xyoo no cia rau rau siab khwv ua liaj ua teb, es tawm rov lwm xyoo seb npaj puas tau me ntsis nyiaj tso koj mam li yuav. Ces thaum tus tij laug hais li ntawd, tus kwv Pov nws kuj hais tias, Ua li ntawd mas tij laug, yog koj pom li koj los cia nyob tos txog rau lwm xyoo tso kuv mam li yuav. Ces txawm nyob nyob tau tsis ntev tom qab ntawd ces ua cas tus tij laug Txiab nws txawm mob mob tas zog. Txheej ntuj thaum ub tsis tau muaj tsev kho mob kom vam meej li txheej niam no, ces yog mob dog dig xwb mas koj nrhiav tshuaj Hmoob rau kuj zoo, tab sis mas koj mob tej yam loj loj lawm uas koj tej tshuaj Hmoob no yuav kho tsis tau, ces yeej tsis muaj hau kev yuav pab tau tus neeg mob ntawd li. Ces tus tij laug Txiab no mob mob tau muaj li ob peb hnub ntawd ces nws mloog mloog nws tus kheej ntshe nws yeej paub hais tias li cas los yuav tsis zoo lawm. Tus tij laug Txiab thiaj txawm hais rau tus kwv Pov hais tias, Me kwv, kuv mloog kuv tus kheej no mas zoo li pheej hnov mob hnyav zuj zus tuaj xwb, ntshe kuv yuav tsis zoo lawm. Es kuv hais rau koj, wb ua lub neej nyob txom txom nyem, wb yog ob tug neeg tub ntsuag xwb. Yog hnub twg kuv tuag lawm no ces koj ua ib siab, es koj los yuav niam tij xwb nawb mog. Rau qhov tsis muaj kuv lawm ces koj txawm coj ib tug poj niam tshiab los txog los ntshe yuav tsis muaj tus kwv tus tij twg yuav kam los nta poj nta sev rau koj thiab. Es nyob tsam koj tsis muaj ib lub neej ua ces tseem tshuav kuv tej me nyuam, koj los mus pab hlub kuv tej me nyuam thiab los mus hlub koj niam tij xwb nawb mog. Ces tus kwv Pov nws thiaj tias, Tij laug, kuv yeej saib niam tij zoo tam ntua li kuv niam xwb, ntshe kuv yuav tsis tau niam tij. Tus tij laug Txiab thiaj tias, Me kwv Pov, kuv yeej nkag siab txog koj txoj kev xav kawg los mas. Tam sim no koj twb muaj koj zoo hluas nkauj lawm, koj yeej xav yuav koj tus hluas nkauj xwb. Tab sis mas koj yuav tsum xav hais tias wb ua lub neej nyob txom txom nyem tsis muaj tus kwv tus tij nyob qhov twg. Yog koj tsis mloog kuv hais ces nyob tsam kuv dua toj lawm ces koj yuav ntsib txoj kev txom nyem. Dhau ntawm koj ntsib txoj kev txom nyem xwb tsis tau txaus, kuv tej me nyuam los ntshe yuav nyob ua ntsoj ua ntsuag tsis muaj txiv hlub thiab. Hais tas li ntawd xwb ces tsis hlob tsis yau tus tij laug Txiab txawm tuag lawm. Ces lawv thiaj li muab tus tij laug Txiab no coj los mus pam ces hu kev neej kev tsav tuaj lauj. Ces thaum no lawv tseem muab tus tij laug Txiab tu ib ce zam muab nws pam rau pem hauv plag xwb, ces thiaj rub lub rooj tham nrog kev neej kev tsav ntag. Ces neej tsa thiaj tias, Nej tus tub tuag lawm ua li peb tus ntxhais ne, nej yuav ua li cas rau? Ces cov kwv tij thiaj li lees lus hais tias, Tam sim no tseem tshuav tus kwv Pov, ces peb yuav muab tus kwv Pov no coj los mus nres lub neej ntag. Ces thaum hais li no ces thiaj li hu tus tub Pov no los mus hais lauj. Ces tus kwv Pov thiaj tias li cas los ntshe kuv yuav tsis tau, kuv yeej muaj kuv zoo hluas nkauj lawm. Thiab tsis tas li ntawd los kuv saib niam tij thiab tij laug nkawd yeej yog niam thiab txiv xwb. Kuv tsis pom qab yuav nrog niam tij nyob, yuav tsis pom qab yuav nrog niam tij ua neej. Ces thaum no kwv tij thiaj tias tsis tas hais dab tsi ntau ntau li ntag, peb kom yuav ces cia li yuav xwb. Kwv tij lawv cia li mus lees lus tsuag tsuag tag rau cov neej tsa ntawm tus niam tij ntawd. Ces lawv kuj pom zoo tias tsuas yog nej muaj neeg hlub lawm no ces puam chawj. Ces thaum no tus kwv Pov mas chim chim tas zog yeej tsis xav yuav tus niam tij. Tab sis mas pab nws kwv tij ntawd li cas los lawv kom yuav xwb. Lawv twb lees lus rau neej tsa tag hais tias muab txim rau tus kwv Pov yuav lawm ntag. Ces hmo ntawd tab tom lawv muab tus tij laug Txiab no pam txog ib tag hmo xwb, tus kwv Pov chim chim ces nws txawm tawm plaws khiav tuaj mus rau pauj nraud nws tus hluas nkauj lawv zom lus. Nyob tsam ib pliag zog nws kuj xav hais tias yog lawv muab nws txim rau niam tij lawm ces ntshe nyob tsam ib pliag nws yuav tau mus nrog tus niam tij pw ua ke thiab. Ces hmo ntawd tus kwv Pov nws txawm khiav ya ib tag hmo li lig tuaj mus lauj. Ces khiav tuaj mus txog ib tog kev ntawd mas yeej qaim qaim hli tas zog. Tus kwv Pov saib txoj kev mas yeej pom kev dawb puag paug thov tog ntawd rau pem tom hauv ntej. Ua cas ntuj teb ntuj tag hmo ntsiag twb to li ntawd. Tus kwv Pov lam hnov zoo li yog leej twg txham thiab hnoos ib suab tom hauv ntej tuaj, ua rau tus kwv Pov no poob siab nthav xav zoj hais tias, Ab, lig tag npaum li no cas leej twg tseem dhau kev txog tod thiab? Zoo li kuv yeej hnov nws txham ib suab tod tuaj sub na. Thaum no ces tus kwv Pov thiaj txawm nres zog ntsia ntsia ncua nws kev ntawd rau pem tod no, ua cas pom kev dawb puag paug ces txawm taug taug kev los mus tshwm plaws tod ntag. Saib ntsia ntsoov deb tsawv li ib lub qhov tsev rau tod xwb, ua cas txawm yog tib tug ntxoov nyom dub nciab. Lub ntsej muag mas o wv lwj lwj tas zog yeej tsis paub xyov yog leej twg. Txawm taug kev tib tug niag plim pliaj tsawv tsawv taug kev ncaj nraim los mus lauj. Ces thaum no tus kwv Pov poob siab nthav tias, Vuag, ua cas tus neeg tod lub ntsej lub muag yuav txawv tag npaum yeej tsis ntxim yuav yog neeg kiag li. Ces thaum no tus neeg kwv Pov cia li sawv tib tug niag tshee tshee ntawm plawv kev ntsia ntsia, ua cas neeg tod txawm cia li taug kev nrawm nroos nrawm nroos los mus ntag. Taug kev los txog ze ze ntawd tus kwv Pov saib mus los yeej tsis paub xyov neeg tod yog neeg los yog dab li, thiab tsis paub lub ntsej lub muag ntawd xyov yog leej twg li na. Ces nws ntsia ntsia ces ua cas niag ntawd txawm taug kev tib tug niag ntxoov nyom dub nciab los mus phoom tsoo kiag ntawm kwv Pov ib sab no nrov voog dhau plaws rau sab tod ntag. Yeej hnov tib tug mas tsw nyoos tsw lwj ntxiag dhau plaws rau tod lawm. Ces tus kwv Pov tshee tshee txaus ces nws mam li ntsia ntsia ua cas niag dab tuag ntawd tau taug kev mus ploj paug tom qub qab kev lawm thiab. Ces tus kwv Pov no mam li taug kev nrawm nroos khiav tuaj mus rau pog nrov nws tus hluas nkauj lub zos. Ces khiav khiav tuaj mus txog ces twb tav caij li ib tag hmo dua. Tuaj mus tsa tsa los tus hluas nkauj twb tsaug tsaug zog lawm, tus hluas nkauj twb tsis hnov. Ces thiaj tuaj mus zov zov tus hluas nkauj ib hmos, tag kis yav yuav kaj ntug qaib qua zom zaws. Ces tus hluas nkauj sawv los mus rauv taws ua tshais noj. Tus kwv Pov mam li mus tsa tsa tus hluas nkauj nrog tus hluas nkauj tham ib pliag. Nws thiaj xav zoj hais tias zaum no kuv tsis coj kuv tus hluas nkauj mus yuav, ces lawv yeej yuav tsum muab kuv yuav niam tij xwb mas thiaj tag. Ces ntshai dhau los tsis xav yuav niam tij, tsis xav nrog niam tij ua neej nyob li. Ces kuv coj kuv tus hluas nkauj mus kom txog kiag ntawd kom muaj kuv tus hluas nkauj yog kuv tus poj niam tso. Es txawm lawv yuav hais npaum li cas los kuv twb muaj rawv kuv tus poj niam nyob ntawm kuv ib sab, es kuv thiaj li tsis tau mus nrog kuv niam tij nyob ua neej ua ke no na. Ces yav yuav kaj ntug ntawd ces tus hluas nkauj thiaj txawm sawv los mus ua tshais tsuag tsuag ua tau mov ncu hauv lub qhov cub xwb. Ces tus tub Pov no nws thiaj txawm coj kiag nws tus hluas nkauj no ces taug kev ncaj nraim rov qab los mus rau pog nraum lawv zos. Ces los txog pog nraum zos mas twb pom pom kev ces hnub ntawd tab tom muab nws tus tij laug kwv coj mus tshwm tshav. Ces tus kwv Pov ntawd los nws tseem me yau nws tsis tau paub tab thiab. Tus tij laug tseem tuag dai ncuv li ntawd los nws cia li coj poj niam los mus yuav ntag. Ces coj los mus txog ntawm tsev ces kwv tij neej tsa saib ua cas tus tub Pov txawm sis coj ib tug hluas nkauj los txog ntawd. Ces tus tub Pov thiaj txawm hais rau lawv tias ntawm no yog kuv tus poj niam kuv coj los mus yuav, es tej zaum kuv yuav tsis kam yuav niam tij na. Ces cov kwv tij neej tsa hauv zej zog lawv thiaj tias me tub Pov, ua cas koj yuav ua li no? Koj puas paub hais tias koj tij laug tab tom tuag dai ncuv ntawd, koj txawm sis mus coj ib tug poj niam los mas tsis yog caij nyoog yuav poj niam na. Koj txawm yuav tsis kam yuav koj niam tij los koj tsim nyog yuav tos kom dhau tso. Ces thaum no lawv cem cem tag ces thiaj coj kiag tus tub Pov no thiab nws tus poj niam nws coj los ntawd, nkawd mus so rau pog nram ib tug kwv tij Hmoob nws lub tsev. Mus so li ntawd ua ntej tso nyob kom tej dab qhuas ntxheev tag mam li coj tus poj niam ntawd los mus tsev no. Ces muab tus tij laug pam tsuag tsuag hnub ntawd tshwm tshav txaus yav hnub qaij nroos xwb, thiaj txawm muab tus tij laug no kwv sim coj mus faus tag. Thaum tus niam tij paub hais tias tus kwv Pov nws twb coj ib tug poj niam los li ntawd thiab, ces tus niam tij thiaj li quaj quaj chim chim thiab hais rau pab kwv tij neej tsa nyob hauv zej zog ntawd tias tam sim no kwv Pov twb mus yuav tau ib tug poj niam lawm, es tus tij laug twb tuag tag li ntawd lawm thiab tsis muaj txiv ces tej zaum nws yuav rov qab mus neej mus tsav. Ces thaum no cov kwv tij ntawd lawv thiaj tias, Ob, yog li no ces peb los tsis muaj leej twg yuav kam nta poj niam rau koj yuav ne me tub Pov na. Yog koj tsis kam yuav koj niam tij ces koj hais tias koj rov qab mus nrog koj niam tais yawm txiv nyob. Hnub twg yog neb them nqi tshoob nqi kos tag no ces neb mam li rov qab los nrog peb nyob na, koj mam li coj lawv tus ntxhais nrog koj nyob. Ces tus niam tij thiaj coj cov me nyuam lawv khiav mus caum neej tsa tag. Tus tub Pov no nws tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj leej twg kam nta poj nta sev rau nws lawm, ces nws thiaj li txawm coj nws tus poj niam no nkawd rov qab mus nrog neej tsa nyob. Ces niam tais yawm txiv thiaj tias, Me tub, koj tsis muaj nyiaj tuaj them nqi tshoob nqi kos ces koj tuaj nrog peb nyob nawb, mas yeej meem tuaj mus ua rau peb noj peb haus ntag, tuaj mus khwv them nuj them nqi tej nqi tshoob nqi kos no kom tag rau peb ces koj mam li coj peb tus ntxhais nrog koj mus. Ces tus kwv Pov ntawd nws thiaj coj nws tus poj niam nkawd nrog niam tais yawm txiv lawv nyob, mus ua ib lub tsev dai niam tais thiab yawm txiv lawv lauj. Ces mus nyob nyob tau muaj li ob peb lub xyoos tom qab ntawd, ces tus kwv Pov thiab nws tus poj niam nkawd txawm muaj ib tug me nyuam tab tom txawj mus kev. Ces tus kwv Pov thiab nws tus poj niam nkawd txawm mus ua tau ib daim teb deb deb tas zog thiab. Nkawd mus pw rau puag nraum teb ua teb no ces ua cas mus pw tau peb hmos, tus kwv Pov txawm hnov nws mob mob tas zog, nws yeej sawv tsis tau los mus tsev. Ces thiaj rau tus poj niam tias, Koj niam, ua cas kuv mob mob tas zog hnov hais tias yeej tsis muaj ib lub zog sawv kom tau mus tsev li, ces koj khiav khiav mus rau puag nram zos tso. Koj mus hais niam tais thiab yawm txiv mus caum dab laug lawv tuaj pab kwv kuv mus tsev mus kho seb kuv puas zoo li cas. Ces tus poj niam thiaj tias, Ua li ntawd mas koj txiv, cia koj nyob, kuv khiav khiav mus rau puag nram zos seb lawv puas tuaj pab kwv tau koj li cas. Tus poj niam khiav khiav los mus rau puag nram zos no los mus hais niam tais yawm txiv tag los mus caum dab laug tag. Ces cov niam tais yawm txiv thiab dab laug thiaj tias, Ob, me ntxhais, niag vauv koj niag twb tsis tej li tsis tsim txiaj kiag. Yog niag neeg poob zoo cia li los thawj peb xwb ces kav liam puam chawj, ciaj los yuav tuag los puam chawj, yeej tsis tau them nqi tshoob nqi kos rau peb ib qho li. Ces lawv cem cem tag xwb ces ob, lawv yeej tsis kam mus pab kwv tus kwv Pov no coj los mus kho lauj. Ces tus poj niam los cia li tsis lawv qab tuaj rau pem teb tuaj mus saib tus kwv Pov ntawd li thiab no na. Cov neej tsa tsuas hais tias, Me ntxhais, yog mob mob hnyav hnyav li koj hais lawm ces cia nyob tos hnub puav seb tuag li cas no ces peb mam li nqa hlau nqa tus txhob mus pab muab faus xwb. Koj los tsis txhob mus nyob zov thiab nyob tsam ib pliag koj yuav tsis tau luag. Ces thaum no tus kwv Pov ntawd nws mob mob rau pem teb yeej tsis muaj leej twg tuaj mus xauj li lauj. Ces tus kwv Pov kuj nyob rau pem teb tos tos tau muaj li ib hmo ntawd tag kis kaj ntug los ua cas yeej tsis pom cov neej tsa thiab tsis pom cov dab laug tuaj li ne. Tus kwv Pov txawm xav hais tias ntshe tej zaum kev deb deb es lawv tseem tuaj tsis tau txog xwb. Nws kuj tos tos hnub ntawd ib hnub yuav tsaus ntuj los ua cas yeej tsis pom muaj ib tug neeg tuaj li thiab. Tus kwv Pov thiaj txawm mloog tus kheej ua cas zoo li yeej tsis muaj ib lub zog kiag, yuav sawv los yeej sawv tsis tau, yuav nkag los yeej nkag tsis tau li. Ces thaum no yuav tsaus ntuj tiag tiag lauj, tus kwv Pov txawm xav zoj hais tias, Kuv mob hnyav tag npaum no nyob tsam hmo no tsis muaj leej twg tuaj saib kuv, kuv mob mob nyob tsam ib pliag hmo no kuv lam tuag li cas. Ces nws thiaj li xav txog tus tij laug tej lus hais tias, Tij laug, ua cas puag thaum ub kuv tsis mloog li koj hais? Yog kuv lam yuav niam tij los tuav koj lub neej xwb ntshe tam sim no niam tij twb hlub hlub kuv, es twb nyob muaj neej muaj tsa kuv twb tsis txom nyem tag npaum no lauj. Ces nws kuj quaj quaj nco txog tus tij laug txiab ntawd lauj, ces quaj quaj tag ces nws kuj txawm pw rawv ntawm lub txaj. Ua cas hmo ntawd qaim qaim hli ib pliag zoj xwb ntawd lawm, ua cas txawm hnov taug kev pib pauj pib pauj pib pauj los mus txog kiag ntawm lub qhov rooj tsev teb ntag. Mloog kiag mas yeej yog zoo li yog muaj ob tug me nyuam yaus hnav ob cev khaub ncaws dub dub pib pauj pib pauj los txog ntua ntawd ces los mus tib thawb kiag lub qhov rooj nrov qeb no. Ncav kiag taub hau xauj kiag rau hauv tsev hauv ces tus kwv pw rau saum lub txaj ntsia ntsoov los mus ces qaim qaim hli thiab mas yeej pom tseeb tseeb ntag, ub, txawm yog ob tug niag poj ntxoog. Ob niag poj ntxoog cia li taug kev ncaj nraim los rau hauv tsev teb hauv lauj. Ces saib ces ua cas niag kwv Pov mas pw tib tug ntsej muag daj tsum, nws yeej rua qhov muag nruj nreem ntsia ntsoov yeej pom tseeb tseeb ob niag poj ntxoog ntag. Ob tug niag mas plaub hau ntxhov puaj pooj ho ib leeg hnav rau ib ce khaub ncaws qub qub kaub kaub hlab tas kev. Ces txawm hnov niag poj ntxoog sib tham hais tias, Ub, cia kuv ev tso wb muab nws coj mus yom. Ces sib tham li no ces tus kwv Pov ntshai heev lauj, nyob tsam ob niag poj ntxoog muab nws ev mus li cas. Ces tus kwv Pov mas yeej hais tsis tau ib lo lus, ob lub qhov muag ntsia ntsoov ob niag poj ntxoog ntawd ces Saib ua cas ib niag poj ntxoog txawm sawv tsees los nkaum hlo nws caj npab ib nyuag rub, coj los mus zaum kiag xwb ces ib tug poj ntxoog cuj kiag nrab qaum ntag. Ces ib niag poj ntxoog nyob tom pob tw tom ib nyuag thawb xwb ces nws cia nce hlo rau saum niag poj ntxoog rau nrab qaum lauj. Nws xav tias ntshe niag me tag mus ntawd yuav ev tsis tau nws no ua cas tus niag me me ntawd xwb los ua cas tib tug muaj muaj zog mas yeej muab kiag tus kwv Pov no ev kiag ntag. Ces tawm plaws ntawm lub tsev teb no xwb ces tus kwv Pov ntsia ua cas zoo nkaus li ntiaj teb txawv txawv ho, yeej tsis paub tog twg mus rau tog twg li lauj. Ces niag poj ntxoog ntawd txawm cia li muab tus kwv Pov no ev los mus ces saib mas zoo li yeej yog tsoo hav zoov hav tsuag yeej yog maub hav fab los mus xwb ntag. Ces maub maub mus lawm ib hmos tag kis twb yuav kaj ntug lauj. Tus kwv Pov saib ua cas zoo li mus txog ntawm Hmoob ib daim qub teb pom lub nyuag tsev teb nphob xuab xuas nyob rau ntawd. Ces ob niag poj ntxoog txawm sib tham hais tias, Ab, zoo li hnub no yuav tsaus ntuj thiab ces wb muab nws coj mus tso pw rau pem Hmoob lub tsev teb pem tso yom, es cia ib chim zoj tso wb mam li rov qab muab nws coj mus ntxiv. Ces ob niag poj ntxoog txawm muab tus niag kwv Pov no ev ncaj nraim coj los mus tso plhuav rau hauv Hmoob lub nyuag tsev teb ntawd. Ob niag poj ntxoog saib saib zoo li lub niag ntuj yuav kaj thiab ces ob niag poj ntxoog txawm ncaj nraim mus txog tom tog tsev ces dam kiag ib rhe nroj coj los mus rhais kiag rau ntawm lub nyuag tsev teb ntawd tag xwb ces ob niag poj ntxoog txawm sib tham nrov luj loos, taug kev mob maub ces nws hav nroj mus rau puag tom ntug teb lawm. Ces nyob nyob ib chim zoj pom kev tshav kub tuaj mus ces tus kwv Pov saib ua cas ntawd yeej yog Hmoob ib lub qub tsev teb ntag. Ces saib saib ua cas ob nrog tsuag fab li hnyo xwb ntxim li thaj teb no Hmoob twb tsis tuaj ua lawm. Ces tus kwv Pov thiaj xav zoj tias zaum no tshaib plab tag npaum no thiab mob mob tsis zoo ces ntshe kuv cia li yuav tuaj mus tuag puag tim Hmoob tej tsev teb no li lauj. Nws kuj xav txog lub neej yav tag txoj kev txom nyem nws kuj quaj quaj tu tu siab. Nyob nyob ib chim hnub ntawd pw pw yav twb yuav tsaus ntuj, ua cas rov qab hnov ob niag poj ntxoog sib tham nrov lub loos lub loos puag tom ntug teb tod los dua. Ob niag poj ntxoog taug taug kev los txog ntawm lub tsev teb ntawd ces tus kwv Pov no rov qab tsa mus saib, ua yeej tseem yog ob niag poj ntxoog ntag lauj. Ces ob niag poj ntxoog txawm los mus sawv ntawd sib sib tham ib pliag zoj ces tsaus ntuj lawm. Ob niag poj ntxoog txawm hais rau tus niag kwv Pov hais tias, Koj nrog wb mus ces tsam koj tshaib tshaib plab thiab ces koj noj mov tso peb mam li mus. Ces nkawd kuj txawm muab tau ib co niag txawv txawv zoo li yuav thooj li mov kuj tsis thooj thiab. Yuav tsaus ntuj lawm thiab ces tsuas hnov ob niag poj ntxoog muab cev rau nws noj. Tus kwv Pov yeej xav tias li cas los yuav tuag xwb ces noj kav liam puas chawj. Nws kuj lam noj me ntsis tag ces ob hmo ntawd ces ob niag poj ntxoog rov qab muab nws ev dua lauj. Ces muab nws ev taug kev los mus lawm ib chim zoj ib tag hmo dua qaim qaim hli ces ua cas los mus txog ntawm ib ncua kev ntawd. Tus kwv Pov mam saib pom ib tsob ntoo loj loj nyob rau pem qaum kev ces nws mam xav tau hais tias, Ob, ncua niag kev no yog txoj kev nyob ze ze rau puag nraud kuv niam tij thiab tij laug nkawd cov neej tsa zos los sav. Ces nws txawm cev tes mus zuag tau ib tsob nroj pem qaum kev ces tua ruaj ruaj tsis tso li. Ces niag poj ntxoog rub li cas los rub tsis tau, mus li cas los yeej mus tsis tau. Ces niag poj ntxoog thiaj txawm xav tias ua cas los txog ncua niag kev no yuav hnyav tag npaum ne, es tsis tau mus lawm ces wb muab nws tso so ntawm no ib hmo tso. Ob niag poj ntxoog txawm muab nws coj mus tso zaum kiag rau pem lub nyuag hauv paus ntoo pem qaum kev ntag. Ces ob tug niag poj ntxoog txawm sib tham nrov luj loos luj loos mas yeej nyob zov nws ib hmo. Tag kis yuav pom kev yuav kaj ntug ces ob niag poj ntxoog rov qab de kiag ib rhe nroj coj los mus npog kiag rau nws. Ob niag poj ntxoog rov qab sib tham nrov luj loos plig plos plig plos mus ploj puag pem hav zoov lawm thiab. Ces nws thiaj xav tias muab rhe nroj los pov tseg seb puas muaj leej twg dhau kev tuaj mus pom kuv lauj. Ces nws nkaus hlo rhe nyuag nroj ntawd yuj sis pov tseg ces ua cas pw pw ntawd ib chim zoj, cov caij tshav ntuj kub kub tuaj ces txawm pom cov neeg zej zog lawv dhau kev. Lawv los mus txog ntawd ua cas pom tib tug mas pw mas daj ntseg li nyob rau pem qaum kev xwb. Ces lawv mam twb zoo saib no ua cas yog ib tug tib neeg los sav cas lam tuaj mus pw rau ntawd thiab. Lawv mam li los mus tsa tsa ua cas ob tseem ua tau pa thiab tseem tham tau lus yau yau los sav. Ces lawv mam nug tias koj yog leej twg tus tub ua cas koj tuaj pw ntawm no? Ces tus kwv Pov mam li thov pab kwv tij Hmoob ntawd tias thov nej pab coj kuv mus tsev. Ces thov thov lawv tag ces lawv thiaj li txawm sib pab ces muab tus kwv Pov no kwv coj los txog puag nrad zos no ces neeg zej zog sib caug tuaj mus saib ces mam li pom tus niam tij tuaj mus xauj ua cas yog nkawd tus kwv Pov. Tus niam tij thiaj tias kwv Pov yog koj los sav ua cas koj ho nyob ntawm no thiab? Ces tus kwv Pov thiaj tias tiag kuv pw rau pem teb kuv mob mob tas zog, es tsis muaj leej twg tuaj saib tuaj xauj kuv, poj ntxoog muab kuv ev los mus. Ces piav piav qhia tag ces tus niam tij thiaj li thov kom cov neej tsa ntawd lawv pab ua neeb kho thiab sib pab nrhiav tshuaj kho tus kwv Pov no, rau qhov yeej ib txwm nrog tus niam tij thiab tij laug nkawd nyob puag thaum me los mus ntag. Ces kho kho tus kwv Pov no nws zoo los mus lauj, ces tus kwv Pov no tu tu siab rau nws tus poj niam thiab cov neej tsa pog nraum lawv zos. Nws thiaj xav tias lub neej khiav mus cov neej tsa tsis muaj ib tug kwv tug tij, tsis tas li ntawd los tseem tshuav nuj tshuav nqi yuav tau them neej tsa thiab. Ces lawv yeej saib yus tsis tsim txiaj thiab lawv yeej yuav tsis hlub yus li. Ces tus kwv Pov no nws xav xav ces nws thiaj tias niam tij, tam sim no koj puas tau muaj ib tug zoo hluas nraug qhov twg? Yog koj tsis tau muaj ib tug zoo hluas nraug qhov twg no ces cia kuv los mus yuav koj tso, kuv los mus hlub koj thiab hlub koj tej me nyuam, rau qhov tias tij laug los tuag lawm thiab nyob tsam ib pliag lawv tau ua ntsoj ua ntsuag. Ces tus niam tij thiaj li hais rau tus kwv Pov tias kwv Pov, koj tseem muaj koj ib lub neej, koj kav tsij mus tham kom koj lub neej tu taw tso kuv mam li los mus yuav koj. Ces tus kwv Pov no nws mam li rov qab taug kev los mus rau puag nraum cov neej tsa zos ces tus poj niam yeej xav tias ntshe tus niag kwv Pov no tuag rau pem teb lawm no, los mus nyob tos li hnub puav kom lwj tag ces sib pab mus muab cov niag pob txha faus xwb lawm na. Ces nyob nyob ua cas pom tus kwv Pov los tshwm plaws ntawd ces niag poj niam mas ceeb plhuav hauv ntsej muag tuag tas lauj. Niag poj niam ces tshee ces thiaj li hais rau tus kwv Pov tias koj txiv, ua cas koj twb mob mob rau pem teb koj los txog ntawm koj thiab? Ces tus kwv Pov thiaj tias koj niam, ua cas koj yuav siab phem tag npaum, kuv twb mob mob rau pem teb, koj cia li khiav los mus tsev lawm, koj los mus hais tau neej tsa li cas xwb cas tsis pom lawv tuaj coj kuv li. Ces tus poj niam ntshai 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 ces tus poj niam thiaj tias koj txiv, twb yog kuv los mus hais rau neej tsa tab sis mas lawv hais tias koj los nrog lawv nyob thiab, wb tseem tshuav lawv nuj lawv nqi, lawv tsis kam tuaj mus kwv koj coj los kho. Ces tus kwv Pov chim chim tas zog ces nws thiaj li hais tias koj niam, yog li ntawd ces koj los yeej tsis hlub kuv, tej neej tej tsa yeej tsis hlub kuv thiab ces ntshe kuv ua ib siab tsis yuav koj lawm. Es txij no mus ces koj xav tias kuv tuag lawm na, wb txoj kev niam txiv ces muab xav tias ntshe yog ib vuag dua ntawm wb lub neej xwb. Ces tus kwv Pov chim chim nws thiaj los sau nra tsuag tsuag tag ces khiav sis rov qab los mus rau puag nraud tus niam tij lawv zos. Nws thiaj li los mus nrog tus niam tij nyob los mus yuav tus niam tij lawm. Nws thiaj ua ib siab tso nws tus poj niam uas nws yuav puag nraum Hmoob zos nraud tseg na. Ces nws los mus yuav tus niam tij ntawd lawm ces tso nws tus niag poj niam nraud tseg ces o, nyob nyob ua cas neej tsa lawv thiaj li tuaj mus nug tus ntxhais tias me ntxhais, ib ntus no koj puas tau mus saib pem teb ua li vauv lub cev tuag zoo li cas lawm xwb? Ces tus ntxhais ntawd mam qhia tias xyov yog ua cas vauv twb ho tsis tuag thiab, vauv rov los txog tsev vauv chim chim tas zog vauv tsis yuav kuv lawm no, es vauv cia li sau nra khiav rov qab mus tsev lawm xwb. Ces cov neej tsa lawv dhuav dhuav ntxub ntxub tus vauv no thiab ces lawv thiaj tias kav liam puas chawj los mas me ntxhais, niag vauv ploj vauv pluag li ntawd ces nws rov qab mus los zoo lawm. Ces niag ntxhais ntawd nws cia li nyob nws ua ib yim neej li ntawd nrog tus me nyuam xwb ces neej tsa yuav tsis kam rov qab coj mus nrog lawv nyob lawm thiab os. Ces thaum xub mas kuj muaj Hmoob tuaj tham tham tau ib ob lub xyoos ntawd ces o, luag tej tsuas tham ua si xwb lauj, rau qhov yus tsis yog ib tug nkauj xwb li tej hluas nkauj lawm, yog ib tug niag poj nroj poj tso li no xwb ces Hmoob dhau kev lam tuaj tham tso dag tso luag, lam tuaj ntxias daj deeg ua si xwb ces lawv dhau kev mus tau ib ob lub xyoos. Ua cas txawm cia li tsis muaj Hmoob tuaj yuav nws ces ua cas nws txawm cia li kho kho siab mus liaj mus teb los txawm cia li mus sawv seev rau hav zoov hav tsuag lauj. Ces kho kho siab mus sawv seev li ntawd tau ib ntus xwb ces ua cas tus kwv Pov tus poj niam no txawm pib mob lawm. Mob mob ces neej tsa tuaj mus saib, o, ua cas tus ntxhais no lam mob tib tug daj ntseg li li no. Ces lawv thiaj li mus tsav neej tsav yaig tuaj ua neeb kho tag los ua cas lawv tus ntxhais no yeej tsis zoo li thiab. Ces mob mob tau ob peb hnub tom qab xwb tsis hlob tsis yau, ces tus kwv Pov no tus poj niam uas nws muab nrauj tso tseg ntawd txawm cia li tuag lawm ntag. Ces thaum tuag no ces neej tsa thiaj li xav zoj tsis pom qab ua cas, yuav muab nws pam los ua cas tsis muaj ib tug tsiaj tus txhu qhov twg li. Ho yuav muab nws coj los mus pam muab yus tej tsiaj tej txhu coj los mus tua rau los ua cas nws twb ho mus yuav txiv lawm. Ces tus twg los tus khuv khuv xim yus lub neej tsis xav muab coj los mus pam tus niag ntxhais no thiab na. Ces neej tsa thiaj sib tham tsuag tsuag tag ces lawv thiaj sib sab laj tau hais tias, tam sim no ces peb cia li muab kwv sis coj mus rau kiag tus niag kwv Pov ntawd pam xwb, rau qhov hais tias yav tag nws yeej tuaj yuav tau. Nws nrauj los ua cas tsis nrauj kom tu tes tu taw ntawm peb thiab. Nws cia li los mus hais rau nws tus poj niam paub li no xwb ces cia li khiav mus lawm ntsiag moo to. Ces lawv nug nug tau tias nws khiav mus yuav nws tus niam tij nyob rau puag nram lawv qub zog nraud. Ces neej tsa no txawm cia li muab lawv tus niag ntxhais tu zam tsuag tsuag tag ces muab kwv sis tuaj mus lauj. Ces tuaj txog puag nraum tus kwv Pov no tsev ces o, tuaj txog ntawd ces ua cas pom tib tug neeg tuag lawv muab tu ib ce zam rau hnav muab kwv rau saum niag nees tuaj ntag. Ces tuaj txog nram qab tsib taug nrad ces cov neej tsa thiaj txawm hais rau tus kwv Pov tias, Me vauv na, yav tag koj tuaj tham tau peb tus ntxhais, tuaj yuav tau peb tus ntxhais, koj xav yuav ces yuav, tsis xav yuav ces koj cia li tso tias khiav lawm ntsej muag tos li no. Peb tus ntxhais mob mob tsis zoo nws tuag lawm na. Tam sim no koj yuav tau muab peb tus ntxhais no pam kom xwm teb xwm chaw mas peb thiaj li zoo siab. Ces tus kwv Pov no ces chim tas zog, tus kwv Pov thiaj li txawm teb rau cov neej tsa hais tias, nej yeej tsis hlub kuv thiab nej tus ntxhais los yeej tsis hlub kuv ib qho kiag li. Nyob yam uas kuv tuag ces kuv twb tuag mus lawm, es tam sim no nej tus ntxhais twb tsis hlub kuv li, nej tseem muab kwv tuaj rau kuv pam dab tsi? Kuv twb hais nej tus ntxhais tag ua ntej pog ntxov hais tias wb yuav tsis sib yuav lawm ces kuv siab tawm los mus. Tam sim no nej tus ntxhais tuag li no nej muab kwv tuaj rau kuv pam mas kuv yeej tsis kam pam li ntag. Ces lawv thiaj sib hais ua plaub ua ntug na. Txog qhov kawg kiag cov neej tsa ntawd tsis pom qab hais li cas, rau qhov thaum nkawd sib yuav los yeej tsis muaj leej twg paub tias nkawd sib yuav thiab, tsuas yog ib tug vauv los mus thawj lawv tshuav lawv nuj lawv nqis xwb. Cov neej tsa ntawd lawv ces chim siab ces lawv hais li cas los hais tsis yeej. Ces cov neej tsa ntawd lawv thiaj tias tam sim no peb twb kwv peb tus ntxhais tuaj deb tag npaum no, tuaj txog lawm ces nyob ntawm nej na, nej yuav muab coj mus faus ces faus, nej tsis faus ces tsw ces tsw nej zej nej zos xwb. Cov neej tsa ntawd lawv txawm cia li muab tso tseg lawv khiav rov qab mus tsev tag. Cov kwv tij neej tsa hauv zej zog lawv thiaj tias, Ub, li no lawm mas peb yuav tau muab coj mus faus. Ces lawv mam sib pab ces muab tus ntxhais no lub cev tuag kwv coj mus faus rau puag tim daim roob tag. Faus tag li ntawd los mus nyob nyob tau muaj peb plaub hmo tom qab, ces tus kwv Pov thiab nws tus poj niam uas yog tus niam tij ntawd ces nkawd mus ua teb. Ces ua teb ib hnub ntuj los los nag tas zog, nkawd txawm taug kev puag pem teb los mus tsev yav twb yuav tsaus ntuj, tab sis mas lub ntuj tseem los nag xov npo. Ces nkawd taug taug kev los mus ces ua cas txog ntawm ib nyuag ncua kev ntawd, zoo li lub ntuj pheej los nag tsis txawj tu li, ces tus niam tij uas yog nws tus poj niam txawm mus de tau kiag ob daim nyuag nplooj tsawb coj los rau nkawd tau kwv nag thiab. Ces ib leeg tuav rawv daim nyuag nplooj tsawb tsa coj los npog taub hau li no taug kev los mus. Ces los los ib pliag zoj nram hav zog ntxiv ces ua cas twb tav caij ua tsaus zuag ntawd. Ces tus kwv Pov no mas nws lawv qab ho tus poj niam ua ntej. Ces tus poj niam txawm saib zog tom hauv ntej ua cas zoo li txawm pom ib tug niag taug kev ua nws ntej thiab. Ib sab niag tes mas zoo li yeej tuav rawv ib nyuag rhe nroj tsa saum taub hau thaiv nag los thiab ntag. Nws kuj xav tias ntshe tej zaum yog kwv tij neej tsa Hmoob puag nram lawv zos, lawv tuaj mus ua teb los ib yam li nkawd khub niam txiv no xwb. Ces tus poj niam thiaj li txawm hais rau tus kwv Pov tias, Ob, koj txiv, ua cas ib tug poj niam Hmoob nrad tseem taug kev ua ntej thiab, tej zaum ntshe nws tuaj ua teb ib yam nkaus li wb thiab pob. Tus kwv Pov thiaj tsa muag saib ua cas ntuj los los nag nws rhe nplooj nws muab tsa coj los mus thaiv taub hau ntawd es, ua cas tib rhe niag khaub khaub seeb li ntawd xwb es yuav ua cas ntis tau nag thaiv tau nag lauj. Ces tus kwv Pov thiaj txawm hais rau tus poj niam tias, Koj niam, ua cas niag poj niam Hmoob nrad yuav txawv tag npaum, de nroj los mus thaiv nag saum taub hau es tuav tej niag rhe nroj khaub seeb npaum li ntawd? Nkawd saib saib nkawd kuj xav tias yog neeg xwb ces nkawd txawm taug kev nrawm nroos los mus caum yuav luag tau. Thaum no ces tus poj niam ua ntej tus poj niam mas ntsia ntsia no, Ub, ua cas niag ntawd nws sab niag tes mas tib sab niag ntsuab ntsuab xiav xiav, ho zoo li nws rau rawv tib sab niag khau tuag xwb no ntag na. Ces tus poj niam thiaj nres zog ces tig loo ua ntsej muag tuag tag los hais rau tus kwv Pov hais tias, Koj txiv, yog ua cas kuv saib mas niag poj niam Hmoob ua ntej tod mas tib tug niag txawv txawv, ntshe tsam ib pliag tsis yog neeg pob yog dab tuag yog poj ntxoog tej xwb. Ces tus kwv Pov mam li nres zog ua tib zoo ntsia no ua cas, Ub, koj niam, tau khua nws tuav tib rhe nroj khaub khaub seeb es coj los mus kwv thaiv nag los ntshe twb yog dab tuag yog poj ntxoog xwb pob tsis yog neeg ub. Ces thaum no nkawd cia li ua ntsej muag tuag tag ces sawv ntse ntsees ntawd no no los los nag ntub ntub nag no no thiab, ho ntshai niag dab tuag ntawd thiab ces nkawd cia li nres ntawd tshee tshee ib pliag, ntsia ntsia ces niag dab tuag ntawd txawm taug taug kev los mus ploj puag nram ib tsev kev nkhaus lawm. Ces tus poj niam thiaj tias, Koj txiv, wb yuav mus tsev los wb yuav rov qab mus rau pem teb? Tus kwv Pov thiaj tias, Koj niam, li cas los wb twb los ntev tag npaum no los deb tag npaum no lawm ces wb ua siab tawv qhawv tso wb mus tsev, es koj ho lawv qab cia kuv ua ntej kuv thiaj siab tawv. Ces tus kwv Pov thiaj ua ntej kiag ces nkawd taug kev ncaj nraim los mus txog tsev mas twb tsaus ntuj li ib chim na. Ces lawv nyob tau ib ob hnub ntawd tus kwv Pov mam xav xav ces, Ub, koj niam, ntshe niag dab tuag wb los ntsib puag pem ncua kev pem ces txawm yog kuv niag qub poj niam yav tag uas neej tsa muab kwv tuaj rau kuv pam, tab sis mas peb tsis pam peb cia muab kwv ncaj nraim coj mus faus xwb ntshe nws ua dab los hem wb xwb ntag lauj. Ces tus kwv Pov thiab nws tus poj niam nkawd ntshai kawg nkaus ces nkawd thiaj li tau mus thov ib tug txiv neeb, ces tuaj ua ib thaj neeb muab tus kwv Pov no hloov npe tag, kho vaj kho tsev tag ces txij li ntawd los mus nkawd thiaj li nyob noj qab nyob zoo. Ces tus kwv Pov nws thiaj ua ib siab txiav txim siab hlo los mus hlub tus niam tij, los mus nrog tus niam tij nyob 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 tom qab no nkawd twb ua neej los mus tau ntau lub xyoo, ces twb muaj tub muaj ki, nws kuj nyob nyob tus kwv Pov twb los laus, nws mam li muaj mob muaj nkeeg ces nws thiaj li dua toj lawm na.